Цӕгат Ирыстоны фондз горӕты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты архайынц ӕнцонвадат цардимӕ баст проекттӕ саразыныл. Архайджытӕ сӕ курдиӕттӕ райдыдтой ӕрвитын фарон октябры мӕйы. Ис сӕ бадӕттын 31 январы онг. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты фыццӕгӕм мартъийы. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайынц цалдӕрӕй. Жюрийы уӕнгты размӕ рахастой Алагиры аргъуаны проект. Ӕрыдоны та равзӕрстой фӕскомцӕдисонты парк. Дигорайы горӕты парк, Мӕздӕджы Уӕлахизы парк. Беслӕны та революцийы уынджы культурӕйы ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат. Кӕд проект рамбула, уӕд горӕтӕн рахай кӕндзысты хцайы фӕрӕзтӕ. Конкурсы ис сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ. Зӕгъӕм, ахӕм ерысты архайыны бар нӕй, фарон дзы чи рамбылдта, фӕлӕ йӕ проект чи нӕ сӕххӕст кодта, ахӕм муниципалон скондӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст сарӕзтой нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ 2010 азы. Ӕркастмӕ се ргом раздӕхтой бирӕ регионтӕ, уымӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ ӕрвылазӕй аразын. Дыууӕ азмӕ нӕ бӕстӕйы гыццыл горӕтты ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм хъӕуты хсӕн ӕвзӕрст ӕрцыдысты 160 проекты, ӕдӕппӕтӕй 63 субъекты. Уыдонӕй 80 проекты сӕххӕст кодтой 2010 азы.